Hay un saco de lana de la que mi cuerpo cuelga. Guardo los secretos en un bolsillo vacío. Todo erupciona sobre mi pecho desnudo, una catástrofe sin verbo. Apenas comienza. Apenas termina el fuego de mis poemas que nunca serán suficientes para apagar este incendio. Se calcinan en el techo solo las palabras. Porque eres letanía, duelo y alegría. Grito una pausa sobre las ramas de este olvido. Quisiera detenerme, pausar un ratito, dejarme soplar en la herida. Las costras vuelven a sangrar, esto no cicatriza. Ayakunatapas ñami mañarkani. Hichuashkayarin maitapas purikpi. Al viento que me ha traído le digo, llévame nomás. Parece que el mundo corre tan rápido y yo sigo aquí, gateando como un caracol. Washaman, washaman, wasiman, wasiman. Tigrajuni ñakchasisa aparishka. Tantas paradas, varios descansos, que ya no sé cómo alcanzar los pasos de nadie. Si las mañanas empiezan así, con el sol reclamando su carne, me gustaría decirle que no me queda alma, y aunque los peces cobijados de hollín vuelen, y aunque el viento canta desesperadamente, parece que sembré mis orejas entre la montaña. Durante este tiempo busco algo, no lo sé a ciencia cierta. ¿Qué busca ahora el cuerpo, el hombre, este puñado de aves sin alas? Si pudiera romper las fronteras, me gustaría atravesar los cielos prohibidos, desearía caminar el mundo. Urkuñanachu Yawangi, ¿por qué has dejado de oír? Anguyashpa Wañuna Huchupi Uyarin, hay tantas formas de escuchar las olas chocando. Este cuerpo es un acantilado rocoso que el agua trabaja sin cesar. Rundutapash uyanimi, muyuyashpa aychata waktashpa hicharin. Vuelan los peces y nadan los árboles en el azur. Azur es el agua del cielo, azur, azur, azur. Azur es la lágrima que llora sin saber dónde caer. Me parece que no hay forma de escribir sin la cordillera y sin el enigmático océano, porque acá hay tantas formas de encontrar el mar y a la vez tantas formas de hacer montaña.